Ar y rhaglen heno, sgwrs am arbrofi y myd cerdant efo Leia Owen yn illydd medal sy'n TH Parry Williams eleni. Karen Owen ac Ozzy Osmond yn troi y myd celf, barddoniaeth a mathemateg. Ac fe fydd Rhyn yn gafel yn ei gitar ac yn mentro i fyd yr chwian gerddi. Ddeugen mlynedd yn ôl i eleni bufarwr cenedlaetholwr a'r awdur DJ Williams. Dyn yr ydyn ni'n ei gysylltu yn glos ar filltir sgwâr lle magwyd yn Rhyd Cymerau yn Sir Gâr, ardal yr ysgrifennodd yn helaeth ac yn gofiadwy amdani hi. I mi, dyma fro y broedd, y godi docaf ohonynt oll. Dysges i charu i mi gredaf cyn dysgu cerdded. Dyma wlad fy nhade mewn gwirionedd. Fy meddianwyd ganddi. Fe'i meddianwyd hithau gen i finne. Mi es i Rhyd Cymerau i ymweld â rhai o'r manar ydyn ni'n ei cysylltu â DJ ac i drafod i fywyd a'i waith efo Emyr Hywel, awdur cofiant DJ. Beth am i ni ddechrau ym mhen rhyw y blynyddoedd cynnar yna, chwe mlynedd dreuliodd honno'n fachgen ifanc iawn, ond pa mor bwysig oedd y blynyddoedd hynny? Wel, mae e'n dweud mai ym mhen rhyw y cafodd ei wreiddiau, a mae pen rhyw yn lle pwysig iawn iddo fe, oherwydd fe dreuliodd e dipyn o amser yna, oherwydd oedd e ddim yn mynd i'r ysgol o ben rhyw, oherwydd oedd e mor anghysbell. Felly, oedd e'n cael cyfle wedyn i gymdeithasu gyda cymdogion yr ardal. A dyna lle bydden nhw'n cael eu adloniant yn yr hwyr ac yn y blaen, a clywed y bobl yma yn traethu, a oedd hynny wedi serio ar ei gofyn. Argion fawr, mae'n hwnnw. Da ni'n twingo eto. Edwin Morgan, perchennog presennol pen rhyw eitha fi yno, a hynny yn ei gar. Diolch byth. Dyma ni'n dod i bealt pen rhyw fawr. Pen rhyw fawr. A fyna ddyr sgibor. Mae'n beidi bach y chwysau, ni'r stabal. Mae rhywun yn cael syniad go lew be oedd yma hefyd yn dydi? Ydi. Y co cynta sy'n gen i yw fy mod yn un o deulu mawr ar aelwyd pen rhyw ac mor hapus ar dydd yn hir. Hen dydd to gwell, hir ag eisiel oedd pen rhyw, wedi naddu mewn i ochr y fron serth er mwyn i'w lawr bod yn wastad. A lle fasa'r tŷ wedi bod, Edwin? Oedd y tŷ yn y fan yma. Gwyr, a fel chi'n gweld, os dim byd ohono ar ôl nawr. Felly, ers pryd mae wedi diflannu'n llwyr, ta? O, nôl dechrau'r 70au, yn amfodus. Felly, dyma lle ganwyd DJ Williams? Wel, ie. Ie, a dim i weld. Pan oedd DJ yn 6 oed, fe adawodd y teulu cyfan i cheldu'r pen rhyw a symud i Abernant, tŷ sydd ar gyrion pentre Rhyd Cymerau. Felly, ai yn y blynyddoedd yma yn Abernant y ffurfwyd y llenor? O ie, yn sicr, oherwydd fan hyn cafodd deunydd i lunio i storïau byrion, i lunio i gyfrolau i gyd. A mae byw fan hyn hefyd yn gyfareddol iddo fe, oherwydd oedd y gymdeithas wedi'n ehangu. A oedd mwy o gymeriadau ac yn y blaen, a mae cymeriadau yn ffurfio y gymdeithas, yn ffurfio'r ardal, yn ffurfio'r filltir sgwâr. Beth am y cymeriadau ta y byddai fo wedi i gweld a'i clywed yn y cyfnod yna? Mae fe wedi sgrifennu amdanyn nhw yn y llyfr y portreadau yr hen wynebau. Dafydd yr Efel Fach, hwnnw yn llunio i arddu lle. Felly oedd e'n storiwr. Nid chwilio am air am wneud Dafydd Rhyfel Fach yn gymaint ei gael o rolau ar y foment gan rhyw redd fan ffeledig. Mentraf ddweud mae'r llyfurwr a'n llythrenog hwn cwbl fi ymwybod a'i ddawn yw'r person mwyaf dethol a gofalus yn ei eiriau am adrodd o bawb y cefes i'r plis o'r awrando arnynt. Roedd Dafydd Rhyfel Fach yn artist, hyd yn oed yn y modd y gosod o'i joian o dybaco yn ei geg. Mae yna fwriad i'r cyfrolau yma, sef mae fe eisiau argyhoeddi pobl bod Cymru yn werth ei hachub, oedd eisiau i Gymru i drefnu bywyd ei hunan, i gael rhyddid gwleidyddol, oedd eisiau gwarchod y Gymraeg, a yma mae'r cyfan yna i'w gwarchod, hynny yw y fro ddelfrydol. Dyna'i fwriad. Pam na ddoth o ddim yn ôl i Rhyd Cymerau ta? Wel, falle, oedd yr ardal wedi newid erbyn hynny.
oedd hi wedi Saesnig eiddio, ac wrth gwrs oedd y cymeriadau o dde yn nabod ac wedi darlunio yn ei lenyddiaeth, oedd rhedi wedi marw ac wedi mynd. Ond mae'r cilch yn cael yn gyflawn hefyd oherwydd yn rhyd cymerau y bifarw, ynta? Ie, yn rhyfedd iawn. Yn 1970 dim, oedd e mewn cyfarfod yn y capel fan hyn yn rhyd cymerau, a oedd e wedi anerch y gynulleidfa, ac yna wedi eistedd a yno farw DJ. Nid oes i mi gartref ysbrydol, ond yma. Y bro garwch cyfing hwn os myner, a'i ganolbwynt yn y filltir sgwâr, yn hen ardal fach fy mebyd. Ie, braidd yn anodd i nabod, ond mi weles Jack y Do oedd hi, ac mae hyn un o'r caneuon na, da ni gyd yn gyfarwydd â nhw. Hwy a'n gerddi, da ni gyd i clywed a chanu hwy a'n gerddi wrth i ni dyfu fyny. Rhai ohono ni fwy na'n gilydd. Ond yma yng Nghanolfan Caergors yn Rhosgadfan heddiw, wel mae yna weithdi ar hwy a'n gerddi yn cael ei gynnal, ac mae Eryl Thomas yn fan hyn yn prysur baratoi ar gyfer criw mawr o blant sy'n ar fi'n cyrraedd. Mae dyda'r plant allan yma mewn brofiad i blant. Y dre ddod i'r wlad i ddechrau, wel defaid o'r chorlon o fyddo felly, mae'n wrth i bodda. Pam bod hi mor bwysig Eryl i basio'r hwian gerddi mae ymlaen i genedlaeth arall? Ond mae'r hwian gerddi ni drosora bach. Mae yna eirfa yna i ddechrau yn does. Hefyd mae'r hwian gerddi'n ffordd o fyw. Mae'n perthyn i oes o blaen maen nhw, de? Dim otch, nac dim yn hanes, a mae'n hanes cymdeithasol yn ddi. Mae o'n hwyliog achos mae'n da ni yn defnyddio sawl cyfrwng. Dwi wedi cymryd offer cegin. A maen nhw'n nysu am gacanu hein a rhoi dipyn bach o gic yn nhw. A canu nhw hefo'r, a bangio'u hynnau dallan hefo'r offer yna fa. Ond ni, a byddech chi fel ysgol yn ei gael allan o ddod ar criw mae blant i'r dosbarthiadau hwy a'n gerddi yma? Dododd nhw i Caergors, da ni'n cael yn aws hanesyddol y traddodiad yr hwy a'n gerddi. Da chi'n bod, mae'n ffordd hwyliog o ddysgu. Mae'r plant yn mwynhau o rei bach syml fel daig i bach am i welais Jack y Do a dacw mam yn dŵad. A mae'r athrawon yn mwynhau nhw hefyd. O, da ni wrth yn fawr, da ni'n ôl i'n plentyntod ydy. A be am draddodiad yr hwy a'n gerddi? Mae mi yfynon ni i'r arbenigwr Robin Gwyndaf olrhain i hanes nhw. Hwy a'n gerddi, mae'r enw'n ddiddorol, hwy a'n, a mae'r enw'n cyfleu, mae'r sŵn cyfleu'r ystyr, hwian, hwiaf, mynd i gysgu, a wrth gwrs sio gan, ond wedyn mi ddoth ddeolygu hefyd i ddyfyrru, ynde, ac mae o'n draddodiad cyfoethog iawn iawn yng Nghymru, hen draddodiad. Maen nhw'n bod ers pan ddoth y Gymraeg i fod, a maen nhw, fel mae'n digwydd, ar hap falle, maen nhw enghraifft o hwiangerdd ymhlith llawysgrif canu yn Eirin, bardd o'r chweched ganrif. Pais dinogad, mae'r fam yma yn canu pennill i'w phlentyn dinogad i sôn am orchestion i dad ynde, wrth hela, a sôn am y cŵn, giff a gaff ag ati. Ond mae di para. Yn sicr maen nhw'n byddal i tir oherwydd maen nhw yn drysore oherwydd maen nhw'n tynnu darlun mor fyw. Maen nhw rhywbeth i'r glist. Maen nhw'n llafar, maen nhw mor ddifur, mae'r pynciau'n ddifur, ac wrth gwrs, maen nhw'n gwneud a phob agwedd ar fywyd, ynde, bywyd bob dydd o'r cryd i'r bedd. Dwi'n meddwl na ail hyn i gwian gerddi da ni'n drio wneud yma. Yn sicr dwi'n trio beth bynnag. Dyma fydd hwian gerddi fyddwn nhw'n dal gyn y blant yma. Fyna'n hw magu cenhedlaeth, a fydd rheini ni canu nhw. A mae yna barhad yn mynd i fod ar yr iaith, ar yr geiriau, a hefyd ar y traddodiad, dwi'n meddwl. A chofiwch, mae yna fwy o wybodaeth am yn heitema ni gyd ar yn gwefan ni ar cyfeiriad y ds4ec.co.uk/pethe. Ar ôl yr egwyl, mi fyddwn ni'n mynd draw i ddim bych y pysgod i drafod barddoniaeth a mathemateg.
Ac mi gawn ni wybod pa ddatblygiadau hoffa Leia Owen i gweld ym myd cerdant, wrth i ni dalu teyrnged i enillydd medal Sir T.H. Parry Williams eleni.